Sebelum kita mulai videonya, alangkah baiknya bagi teman-teman yang belum subscribe untuk segera menekan tombol subscribe-nya dulu. Jangan lupa juga untuk nyalain lonceng notifikasinya. Oke, enjoy. Oke, di sini aku nge-follow aja ya. Aku ngikutin aja lah kemana mereka mau turun biar nanti bisa rame-rame. Oke, udah turun. Kita kemana nih? Oh, Pecinki ya. Ya udah, oke oke oke. Senjatanya nggak ada yang ini ya. Apa? Gini-gini semua senjatanya. Salah temen ternyata. Dari mana? Dari sini ternyata. Wih, ada AUG. Aduh, tipis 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 tipis. Ya udah kelar ternyata. Awesome. Wih, ada MK, ambil nggak ya? Eits. Pakai MK lagi, lupa kalau lagi bawa MK. Oh, tidak bisa. Lah, ada temennya dong.
Dia udah mati. Marked a location. Yah, apaan nih, gak seru banget. Awesome. Oke, ngendok aja lah ya, soalnya kan area-area gini biasanya paling oke nih kalau buat ngumpet-ngumpet gitu. Knock satu. Oke, rata. Kok ada smoke sih? Masih ada lagi ya? Ntar dulu, kok ada suara mobil? Itu mobil kita. Wah, ada orang fix. Tadi baru juga bilang. Oke, di situ udah habis berarti. Wih, sniper, sniper. Habis, ya Allah. Ada yang kenok. Jauh banget tuh orang. Aduh, kena pagar. Ya didiemin dong tuh orang.